Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas madihita saluhutna adorang so masuk hita tu perminggota martang yang nahoho mahita di bagasan roh. Hatabi
Amin. Tapuji matu hata marhite sian buku ende nomor sia ayat sada tolu dot ayat onom. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Ai ibana hapatean jala parmulaan ni nasa na adong, natamado ibana, dinatinogi-honna torop anak tu hasangapon, padenggaton sud iduk ni hanguluan nasida marhite-hite hapor suhon. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amani saluhut para sini rohaon. Nunga ditatap ho hami bangsomon.
aidang majua ho mangalehon anak muna sasadai Tuhan Yesus Kristus tu tangani pardosa asa taononna haleaon dohot siak ni bagi saat rodi hau na pinar silang sai tupahi hami marhite ite asini roham asa margogo hami jala marbengit ni roha songon anak haholongan ni rohami di akasi taonon asa marsangap guarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot tondi parbadia marhite-hite hami. Amen. Tangihon ma patik ni debata ima na dienet yan patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina onom ari maulahamu nasa siulaonmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba di Batam dui dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hutan halak pe na mangebati hutam. Aidi na onom ari do di topa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papitohoni, di baheni do ubahena di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Iya do lapatani oddo ikon dihabiari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana asa unang tois rohata diajar nasian hatani di bata ikon badia do hatani di bata di rohata jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon ido sahatna atong rap pertangiang mahita mangidogogo tutu hata di bata lau mangulahon nahombar tu patik nai. Ali Tuhan di bata tay pargugui mahami mangulahon nahombar tu patik ni. Amen.
katopoti ma dosata martangiang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalana badia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang 3 hali hami roh tujolom, uhilala hami, rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardusa. Alani i do ubahen na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala hupah ratopot hami, tung najot-jot do hami manipil sian aka dalanmu na badia songon biru-biru na lilu. Tai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang di halomohon roham hamateani aka pardusa. Alai hamu bau ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Tesa masalhut hagiduhun nami, dohot pangalosyon nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Tai pahot maasini roham di hami, marhite-hite panidangion, dohot hagogo ni tondi parbadia, asa tarapul situtu rohanami majauho, asa patun, igor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu na badiai. Amen. Tabegi mah hata baga-baga taringot tu hasisaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah, nunga diasahi hoau marhitesian aka dosam, jala nunga dilojai hoahu marhitesian aka hajahatonmu, ahu tutu, au sadiri manelesei aka pangalosim alani hadiriokku, jaladang behu paingot-ingot aka dosam, hasangapon ma di debatana di gijang. ABG mah hatani debata naga beturpuk epistel di minggu tasadarion imana di netian buku pesalmen bidu 50 mamuka sian ayat sada saat rodi ayat onom tajaha mamar sikap sorin
di ayat onom rap kita majahasa. Ede sian si asap makuling do di bata Jahoba jala martiting tutanoon sian habicaran tolhas ro di hasudutan. Sian sion ituan di hadenggan marsinondang di bata. Saya naro di batata jaladang tagamon hohom ibana di jolona do api madilat-dilat jala ronggur nagugo situtu humaliang ibana. Di pio doa ka langit sian kijang ro di tanoon asa di humbang sona. Papungu hamuma tuahu akan daulat maroha akan marpadan dohot ahu marhite-hite pelean. Jadi dibaritahon aka langit mah hati goranna ai apalah debatado panguhu. Ido sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Dakon mah hapor seaot tai tongona hinati dakoni dongata sahapor seaon di sadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata Jahuba ido ama parguguna so hatudusan na tumo palangit dohotano ahu porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahuba nasasadai imana tinubuhoni si Maria na gabi-gabian sianton di porbadia adorang so habubuhan ido tuhata na tumao na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamune di bata Jahoba amanai parguguna so hatu dosani
Disima ibana pai mamolak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea ditondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopani alak Kristen akan nabadia, dohot dia sisani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak na mate, dohot dihanguluan na sora suda. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 Februari 2024. Pertangyangan Week, Kamis 15 Februari 2024, pukul 10 siawib, patupaun ni Huriata do pertangyangan Week, di Week Penggilingan, di bagas ni keluarga Monggur Siahaan, Sintua Evangelis Rusmawati Boru Manurung, alamat di Perumahan Taman Modern, Jalan Sakura C1 Nomor Sia, Cakung, Jakarta Timur. Wik Pulau Mas, Kampung Baru, di bagas ni keluarga Sintua Sudirman Hutapea, Karolin Boru Sibuea, Jalan Batu Sulaiman Nomor 2, RT 10 RW 10 Pulau Mas, Jakarta Timur. Doa pagi dan doa sore. Senin 12 Februari 2024, pukul 10 pitu wib, dimulai mamuse tangyang botari. Ruas nanaeng ditangyakon asa mangisi formulir narade di pintu ni garejata. Tangyang manogot patupaom mamuse mulai hari Sabtu 10 pitu Februari 2024, pukul 5 30 wib. Di Pangidoma tusude parhalado dohot ruas asaman dohoti partangyangan. Surat Parmahanion Eporus. Surat Parmahanion Eporus boima dijaha di Harotas Titing, manang di web HKBP Rawamangun. Papunguhon donasi tu STFT Jakarta. HKBP ima salah satu gereja pendiri dohot pendukung Sekolah Tinggi Filsafat dan Teologi Jakarta. Nani harapon bui mengurupi operasional ima bentuk tanggung jawab HKBP lao mendukung sikolai. Alani Minggu sadarion 10 Februari 2024, tapatupado papunguhon donasi secara spontan marhite kotak nadi patupa di pintu masuk garejata lao mengurupi operasional STFT. Ta urupi ma dohot sian las nirohatta. Donor darah. HKBP Rawamangun Rap dohot Palang Merah Indonesia, patupa donor darah hari Minggu sadarion 10 Februari 2024 pukul 10 wib di ruang Timotius dohot Lukas. Syarat dohot hatot tuon boima dijaha di Harotas Titing, manang di web HKBP Rawamangun. Ruas Parguru, Minggu sadarion 10 Februari 2024, Tajalodo gabe ruas Parguru sahalak ina, Peti Ida Nurbaya Boru Sitorus, Rosian Gareja Betel Indonesia Tebing Tinggi, alamat Jalan Cipinang Empang Timur, RT 4 RW 15 nomor 14 Cipinang. Ruas Nataba. Keluarga Gerson Simbolon, Popi Altwina Margareta Boru Simanjuntak, Rosian HKBP Resort Pardamaian Medan, alamat Komplek Kafling DKI Jalan Lembah Pinang Opat, Blok I Sia nomor 26, Pondok Kelapa Jakarta Timur, Wik Duren Sawit. Tuhat tama nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata, tarlu mobi di joloni tuhatta. Namoding, nah di hari Kamis 8 Februari 2024, nungaju molomoding sahalak ama, Jubel Eliver Tambunan, umur 68 tahun, hinabaluhoni Inata Lisa Yosefin Boru Nenggolan, alamat Perum Jatinegara Indah, nomor BC 15 Jakarta Timur, Wik Panggilingan. Tuudean hari Sabtu 10 Februari 2024 di TPU Pondok Kelapa. Tuhat tamana mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga na tininggalhon. Pelean dohot akka udut ni buah-buah tajahama di Harotas Titing nong pinaradeni Huriata.
Di pasu-pasu debatama akka barita masa dohot ulaon akka si patu pauta baen sangap di guarna. Songonima titing di huriata minggu sadarion. Mau lihat. Yang Mahita dameni di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiram munang bagasan Kristus Yesus dohatai. Amin. Turpuk dihitang di bagasan mingguon minggu estomi di mana tersurat di Evangelium Markus Pidusia memuka sian ayat 2 sahat rodi ayat sia. Songono mahatana ujahahom madihita. Dunging salpu onomari diarahot Yesus masih Petrus, Yakobus, dohot Yohanes
ditogihom manasida nakok tu sada doluk natibo tu nasuhi holan nasida gabe muba marupana di ida nasida gabe marsilam maaka ulosna botar sahali na sodapot botoon ni panuci di tanoon mabahen botar songoni dungi di ida nasida ma si Elia rap dohot si Musa na makatay do nasida dohot Jesus. Jadi di dok si Petrus ma makulingi Jesus guru dengan nai dison hupau lihami ma dison sopo-sopo tolu sada diho sada di si Musa sada di si Elia aidang diboto na di dok nai ay tung hatahutan si tutudo nasida jala Roma obun sada mangalinggo minasida los makuling ma suara sian bagasan obuni didok ma odo ana haholongaku tangi hok kamu ma ibana alai dinamanai linasida dang agia ise be di idang sasada Jesus do akup nasida. Jadi lau tuat siad doloki di popai manasida udang di pajojor nani ida nasidai tu halak. Ia sojolo hehe anak ni jolma sian namate. Ido sahatna amang dot tinang oras madihita amang dot tinang saluhutna dohot kamu saluhutna amanami inanami nama dohoti ibadah marhite live streaming di bagasan tikyon romu seau tuhuriat tahun natulu tahun namang dotinang borhatiba sian huriat tahun adung dupe nama nada tahe amang inang adung dupe boleh ate mak amang inang. Jadi borhatau sian huriat tahun doli-doli nuaing pe doli-doli do petong. Jadi pajepeku do pertikiat 30 tahun tong do pe doli-doli. Amang inang bohado kabar mun amang inang na 30 tahun non sehat ate. Ape hubereng tikini ina na po sudo pe ngan waing ina songon nama tua pagoda-kuda tani padita sinaga 30 tahun do pe nang kan ape akan tua-tua gabe posono waing. Jadi amang dot tinang di bagasan saluhut lasni roha molate mari tuhata boy dope kita marsaur apala di tikyon. Jadi haroroniwa di son pangido hami mato manguluata ang padita resort so masih holiba dakke betu akabe Rawamangun jala di bagasan lasni roha nasihat Tuhani widahami hamu di bagasan lasni roha tong alana hu tinggal huriat tahun marmasker dope sudi marpesil sonari ngaboy marsi jalang be na jolo molo batu sautik ngator ipadao akadongan ian dirita. Jadi di baheni amang inang nunga sahat saluhut lasni roha dihita nunga salpu be pada mikopit 10 sia jala sejuk-juk do hutilik-tilik perkembangan marhite berita dohot marhite sosial media tung mace godang akka persoalan na dinggan nadong di huriat tahun baheni
Saya berbangga hati do iba terus pababahon ya do iba makobasi di Huria HKBP Rawamangun. Di songon sada percontohan di tonga-tongan di Huria na adong di Jakarta di Portiviot tahe. Jadi di bahini lam mangerbang masa luhut hatani di bata di tonga-tongan di Parsaurata jala lamtang maha porsiaun ni saluhut ruas di HKBP Rawamangun. Tangyangan masih tangyangan mahita amang dotinang tangekok kamu anggiat molotung marjamita iba salina itu son unang be doli-doli. Jadi bahini di akka persirarian anon namang dotinang tapasape anon dung sipul parmingguata. Di bahini usapa mohita salinai horas madihita amang inang. Di bagasan minggu estomihi di pasaha do huaso do panadayon taringo tu Tuhan Yesus marhiti akasisean. Jadi amang dot tinang turpukon laho pabuaho tuhita saluhut akka taringot tu banua gijang adong do rahasiana. Semua hal tentang banua gijang tentang saluhut tada ni debata dibahid do songon rahasia narikot talului aha rahasiai dibahini molo didok akana porsea molo didok jolma na mangulu di haporsiaon ikonadong do pambahenan dohot akka pangalakaon na dinggan. Dalam pemahaman kita yang ingin mencari rahasia Tuhan, kita harus memiliki daya ataupun perjuangan untuk mencari rahasia tersebut. Alana molo didok rahasia ikon boido dapot tita marhite saluhut akka usaha dohot saluhut akka pambahenan. Jadi dibahini mulai ati madi Tuhan saluhut akka na porsea mangyuton Tuhan Yesus akka jolma nabisu do jala tarpasu-pasu. Semua orang yang hidup mengikut Kristus adalah orang yang terberkati, orang yang memiliki hikmat, pemahaman, pengetahuan. Dibahini molo didokdo halak Kristen, halak na porsea lebih tinggi intelijennya ido mangdotina. Alana memahami tentang firman Tuhan, kita tidak bisa memakai keterbatasan pikiran. Alana di bagasan saluhut akan atar suraton, di dalam semua yang tertulis di dalam firman Tuhan, kita bukan hanya sakonyong-konyong memahami seluruhnya ini, memakai pemahaman yang pas-pasan ataupun pengetahuan yang pas-pasan. Semua ada kajian, semua ada pertentangan mengenai tentang firman Tuhan, apalagi kalau dibandingkan dengan agama yang lain. Jadi dibaheni marhite turpukon di pasaha do saluhut akka rahasia ni debata ikonadong do usaha dohot pambahenan. Dalam marhite saluhut pambahenan na itabahen tarida jalapatarma dapot titama saluhut akka nanaing boto otta. Jadi molo didok akka na porsea, orang percaya bukan hanya melakukan rutinitas ibadah setiap minggu, kalau dapat pertangyangan keluarga atau pertangyangan week datang pertangyangan, tetapi segala sesuatu yang Tuhan sampaikan, firman Tuhan yang kita dengar, ini juga harus kita refleksikan dalam berbentuk mencari ataupun menggali apa yang Tuhan sampaikan.
Jadi dakolan marminggu martangiang dohot pertangyangan amang dotinang. Bukan hanya itu yang menjadi identiti orang Kristen dalam menunjukkan eksistensi sebagai pengikut Kristus. Jadi mulai dihuriata adong do renungan, ikutlah aku. Daku boto adong dope amang inang masih ada ijahamu dope jahate. Molo tu akan tuan ni balansia terus tu majaha. Molo aka kami na poso malas mungkin majahate. Jadi marhite saluhut akahatan di debata na itajaha dohot na itabege iko boido dapota songon sada pangatusion taringot tulomoni rohani debata. Jadi molo tabayak kumajo amang dotinang, kalau kita membayangkan sebagai orang percaya hanya memiliki sebuah kebiasaan gereja, berdoa dan bertangyangan, ini hanya sebatas rutinitas, mungkin tekanan dari keluarga ataupun tekanan dari lingkungan. Tetapi bagaimanakah ketika firman Tuhan yang kita dengarkan di gereja, kita pergumulkan dan kita coba menggali kembali. Ala topik di minggu ta di bagasan mingguon Tuhan Yesus dipermuliakan, anak Allah dipermuliakan. Bohado mempermuliakan anak di debata. Debata sadiri do napatuduhon kemuliaan ni Tuhan Yesus. Ima songon sada pemahaman amang dotinang dinalaho manaruho kita mamereng saluhut di bagasan turpukon. Semua rahasia Tuhan ini harus memiliki langkah ataupun usaha dalam memahami. Alamarhite saluhut rahasiana taruli hita di pangatusion dohot lomoni rohani debata. Di bahini marhite saluhut akan nang itabegi omma nagabe bohalta laho mangatusi lomoni rohani debata. Amang dotinang taboto dong si Petrus, si Yohanes do si Jakobus, imatolu si siani Tuhan Yesus na ibuan na ibuat tu dolok. Di bereng ibana ma Tuhan Yesus margati buhina marsilam pahian na pe marsilam. Jadi di bagasan saluhut habiaran na molo tabereng nakin Tuhan hubay matulu sopo-sopo sada di ho, sada di si Musa dohot, sada di si Elia. Ala ni habiaran na mamereng namasai di bahen dido si Petrus masongoni, dido si Siani masongoni. Mungkin molohita amang dotinang di bagasan saluhut akka pengalaman di dalam seluruh pengalaman kehidupan kita melihat hal-hal yang di luar kenormalan, mungkin adong do habiarata, mungkin juga takjub melihat apa yang kita lihat. Jala di bagasan las di rohani sisian mandok mambahen tolu sopo-sopo. Jadi dangi boto sisianon mandok nanaing di pasatibana alani habiaranna. Murid Tuhan Yesus tidak tahu mengatakan apa yang mau dikatakannya karena mereka ketakutan melihat apa yang terjadi. Songon sada penampakan adong si Musa, si Elia do Tuhan Yesus gabe tubuh habiaran. Dan mungkin Bapak Ibu sekalian godang do hita na mengalami ataupun melewati pengalaman-pengalaman iman, melihat ataupun di dalam mimpi kita mendapatkan penglihatan. Alai godang do dang boy dikaji saluhut aka penglihatan ni.
jala juk do songon di cover saluhut penglihatan na asabui ipatudu imana kesaksian. Jala juk doon gabe patubuhon kesombongan rohani dohot pergabusan. Alana gandup na bercerita taringok mamering Tuhan Yesus dinipi atar sarupa do terus naik perahu neng lonong perahuna diurupi Tuhan Yesus ina buasa ibu toho Tuhan Yesus sih ala gondrong ina kan tapi sek godang akka jolma parede na gondrong betak na vokalis ni sleng do nama nariko dang na Tuhan Yesus. Jala hubereng di saluhut akka pengalaman ni kudang do na carupa mang do tinang. Jala adong do kesaksian di sosial media di YouTube nasibata mambahen mekel hita. Jadi boy do ina nasida martelepon tutuhani. Jadi boy do lomoni mana do keluar masuk surga. Kapanpun dia mau ke surga, dia bisa ke surga. Luar biasa, ujago imana sian Tuhan Yesus. Tuhan Yesus sama nginang sahali do turun, sahali do nako. Jadi molo jolma tu portibi, tu surgo, tu portibi, tu surgo. Talu do Tuhan Yesus. Odo na jot membahik kita atar maol mangatusi hapor syauta. Jadi unang mang takafer unang matabahen hapor syautai tubuh di bagasan saluhut akka gabus. Apa adanya saluhut na masa di perngulwata jala molotung adong pangurupion itu hani ikot tapasahat. Ido gobaran ni turpuko namang dotinang naparjolo bohado hita laho pasahaton hasangapon di Tuhani di tonga-tonga ni nguluta. Alana dojolma pasahaton saluhut akka kesaksian ale mangalului hasangapon na. Banyak orang di dalam dunia kehidupan baik di pelayanan holan mangalului hasakapon na alai mulu di HKBP Ramang undang adongi baik di tonga-tonga di pelayan musik song leader dohot na asing di pasahat do hasangapon ni Tuhani ale mangalului hasangapon na mulu Ramang undang adongi yakinau takuboto na asing di baheni di saluhut pardalanan ni hapor syauta bohado hita secara gamblang secara penuh pasahaton hasangapun ni Tuhani di tonga-tonga ni nguluta alana jojok do jolma songonna marsilesem di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluna di pasangak do Tuhani alai lahu pasyal hon dongan na burjuni Tuhani ate martaba jabu nami dua bah mobil nami tolu martaba inna didok donian burju Tuhani ape nalahu pasyal hon dongan na do jala ido nanaing pasahaton ni turpukon bohado hasangapon na pinasahat ni Tuhani asangapon ni Tuhani ikuboy ma tercermin di tonga-tonga ni nguluta marhite akka pambahenan marhite akka pakatayon marhite akka pangulaon dohot marhite saluhut akka parsirarian di tonga-tonga ni parngulwata
Jala ido nanaing odol honon ni turpukon, bohado hasangapon ni Tuhan Yesus na didolok, boy mangherbang, boy tapa rata-rata, boy tapa sahat diganup angka ulauta. Jala boy na paduahon namang dotinang, molo didok nakin marhite suara, dipasahat debata, dipasahat saluhut hasangapon tu Tuhan Yesus na patuduhon bohado keilahian ni Tuhan Yesus di bagasan parngolwata ikon buy ma tahanguluhon. Buy tahanguluhon terlumubi amang dotinang di akka pangajarion si sonari. Mulu Tuhamu mungkin akan natutuan nami dang goyah be. Tidak akan goyah lagi dengan pemahaman-pemahaman dari luar. Alena rumikot bohado saluhut akka hapor syambuna boy memehonom muna tu akka yanakomuna nang akka pahopu. Jala odo peran na penting di tonga-tonga ningulu akan naporsea terlumubi akan natutuan nami saluhutna. Bohado hapor sotai boy tapasahat tu sujud na poso sujud na itorumuna dohot saluhut akabau pemuna omma songon sada ulaun ni na porsea pasahaton saluhut hapor syaun maka porsea Tuhan Yesus tu sujud na adong itoruta. Jala omma bohal ni saluhut akan na porsea laho manakasi ahadona ing peran niba. Apakah peran saya sebagai orang percaya? Apakah saya hanya cukup mendengarkan firman Tuhan, melakukan kebaikan? Memang dinggan namang dotinang tabigi hata ni dibata ta ulahon na dinggan. Memang dinggan do. Alai dang sikop dope molo saluhut aka hapor syaon dohot saluhut akan nadinggani dang tabahen songon pangajarion tu aka na poso. Bohado di bagasan saluhut nguluni na porsea. Jala jodo amang dotinang ketika opung nang orang tuanya perhuria molo didok opung na julu porhangir din kan. Tapi sonari opung na malasa merminggu. Olodo sahali setahun. Tapi opung na porhangir. Jala doon gabe sihataan bohado saluhut. Alana adong do na negatif, adong do na positif. Saluhut ak penilaian ni jolma, adong do na negatif, adong do na positif. Jala molotung adong pemasa na si songoni. Saya tadok do, aku sayang naiya te. Buasa mabuhi songoni. Buhi do songoni. Buhi do na asing na masa di tonga-tonga ni ngulu. Buhi do na asing nai nasadanai masa di tonga-tonga ni parnguluan molo dang adong saluhut akka pangajarion. Jala unang pola dia rohamuna amanginang natutuan nami ay songon pasahatot tugas to padita sinagon rutu perminggu sonarion to kan natutua muse ala na poso ibana tu natutua pasahat. Ima songon sada nanaing pasahaton ni turpukot tuhita. Bohado tongkat estafet hapor syaun, tongkat estafet saluhut aka pangatusion, taringot nama rapor syaun tu Tuhan Yesus, ikut pasahat. Ala namang dotinang tabereng di sosial media, akka hamina poso, hapor syaun songon dipermainkan do hapor syaun.
Jaladak taboto songot dia muara ni saluhut akka pembahenan ni na di ruang sosial media ahado pakorhon na sugut. Apakah hasil yang dihasilkan oleh segala hal yang telah terjadi ataupun segala hal yang telah dipertontonkan di sosial media? Ima songon sada kerinduan, ima songon sada habiaran di tonga-tonga ni parnguluan. Jalana na parpudi na partuluho namang dotinang di bagasan saluhut akkatonan ni Tuhan Yesus, dohotonan ni Tuhan Yesus tutulu sisian naon asa unang dipaboa taringo na ni idanai tu saluhut halak jala jolo hehe ma anak ni jolmai sian na mate. Jadi sebelum mati Tuhan Yesus nunga adong tanda-tanda. Jala nunga godang dipatudu Tuhan Yesus tanda-tanda tu saluhut akka sisianna. Dohot akka jolma di tonga-tonga ni parsaranna. Dohot saluhut akka na tinadana. Tuhan Yesus selalu menyampaikan tanda-tanda, menyampaikan pesan-pesan kepada setiap orang yang ada di sekitarnya. Tetapi orang-orang yang di sekitarnya tidak menyadari ataupun lupa akan hal-hal yang disampaikan oleh Tuhan Yesus. Seperti Petrus, Thomas, dan yang lain, lupa do nasida di angka nang pinasahat ni Tuhan Yesus. Jala buido membahen biar rohani jolma, biar rohani akasisean madalani parnguluan. Jala ido somal namang dotinang ketika kita melupakan setiap firman Tuhan dalam kehidupan kita, pasti ketakutannya yang selalu hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Dung ditakut Tuhan Yesus, marsera doaka sisean. Apalagi mang si Petrus di parsuada do Tuhan Yesus. Hodo sada sian nasida. Ada kuboto ahana na didokmi. Kenapa mereka ketakutan ketika Tuhan Yesus ditangkap? Karena mereka memikirkan ketika Tuhan Yesus ditangkap ada kemungkinan kami juga akan ditangkap. Ketika Tuhan Yesus telah disalibkan, bagaimanakah kami? Alana dung ditakup Tuhan Yesus, dung mati Tuhan Yesus amang dot tinang merpungu do saluhut akka sisean di bagasan habiaran. Mereka berkumpul di dalam ketakutan ketika Tuhan Yesus telah mati. Dan mereka takut untuk melangkahkan kaki mereka. Dan inilah yang menjadi ketakutan mereka. Karena apa? Karena mereka melupakan perkataan, pesan, dan tanda yang disampaikan oleh Tuhan. Adong dopesa tusonari tanda nabi nahani Tuhani adong. Apakah kita diberi tanda oleh Tuhan? Ada. Melalui hati dan pikiran, melalui apa yang kita lihat, melalui perasaan kita, Tuhan senantiasa bersuara, Bapak Ibu sekalian. Tuhan senantiasa bersuara melalui hati, pikiran, dan perasaan kita. Jadi saluhut akatada nabi nahini Tuhani ima na mangalehon hagugood dihita, mangalehon pos niroha dihita mandalani nguluta. Alana hasangapon ni Tuhani dakolan na jolo, dakolan didiki alay saha do tu si sonari dohot tungulu marsogot pe. Jadi amang dohot tidang dohot akadongan saluhutna bohado saluhut hata ni debata na ita bege na hita peop salilingon na ita tu si salilingon ima naman dongani parnguluata.
marhiti hatana pe, marhiti hatana nasangapi, marhiti hata ni Tuhan Yesus nasangapi, boy do taruli hita pos ni roha, pakirimon dohot las ni roha. Manang aha penamasa di tonga-tonga ni nguluta. Alana da kuboto adong do akka habiaran na makabiari hita, mendistract di hita di akka informasi. Adong ma solastrom manang badai matahari yang akan terjadi pada tahun 2024. Itu sudah diteliti oleh para ilmuwan. Mabiar do jolma molo masa badai matahari. Makanya jolma akka namalo jalan amora di luar negeri tarsongon Elon Musk dohot Mark Zuckerberg ibain do bunker bawah tanah lahu menghindari badai matahari. Dohot akka namasa pe. Alana pakorhon di badai matahari boido manegai sistem komunikasi dan saluhut listrik mati. Mangulu mahita di zaman nasodong listrik dohot nasodong informasi. Jala di bagasan tahunon godang akka prediksi amang dotinang na makabiari na mambahen hita hata hutan. Alai ikot taboto do jala taingot. Saluhut padonganion ni debata di tonga-tonga ni ngulutta mardalad do sahatu sonari dohot sahatu tu ari sogut. Bohado ahado membuktikan apakah yang membuktikan Tuhan menyertai kita, apakah yang membuktikan bahwa Tuhan menyelamatkan kita. Amang do tinang 3 tahun pandemi COVID-10 sia buasa bertahan kita nang pegodang aka naputus parkarejuan usaha madabu keluarga pergi ataupun meninggalkan kita. Alai di paluas do behita mangulu sa ditikyon. Ima pandonganion ni Tuhani di tonga-tonga ni nguluta. Apa garansi? Apakah garansi hasangapon kemuliaan Tuhan itu dapat menolong kita? Nunga diurupi hita mangdot tinang malua sian COVID-10 sia. Dari pos marohata AHP naneng masa sugut apa yang akan terjadi ke depan. Ingatlah Tuhan akan senantiasa menyertai dan membimbing kita. Di bahani asangapon ni Tuhani dakola tu dirina alai dohodo membuat kita saluhut akan aporsia di ibana taruli ngulu taruli lasni roha taruli saluhut akan adenggan di tonga-tonga ni nguluta dipergogoi jala di pasu-pasu Tuhan ma saluhut parnguluatta asa bui hita amang dot tinang mangulu di bagasan pos ni roha di bagasan pakirimon mandalani nguluta siganupari Tuhat tama mandongani amen martangyang mahita. Upuji kami maho Tuhan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami di hari nadenggan di hari sadariot Tuhan hari na pinarbadiamon marsaur kami marpungu kami di tongan di joromon Tuhan lahu memuji pasang pokok sejauh masaluhut kepujian nami Tuhan pilihan nami may makabalatehon saluhut pambahinammu asiroham Tuhan di saluhut akka ulod nami di saluhut akka pangolusin nami sedang matuhan persidohot kami lahu memuji pasang pokok Tuhan ala di bagasan hasangapommu Tuhan setaruli ma'ami asini roha nasyakko dalahu matoktong na manungudungu ngulu nami di bagasan saluhut akka panuturyommu udalani kami parngulon nami Tuhan Tuhan di bagasan tikyon nungka sa hatatam di tonga-tonga nami say bahin ma Tuhan saluhut hatam
naung marsaringar di tonga-tonga ni perpungon nami, gawe gugo nami, patubu, patang haporsion nami Tuhan, jala mambahen pos niroha di hami, manang na ahape na masa Tuhan, di bata na sangap, jala marmulia doho Tuhan, na mangurupi hami, dohot na mandongani hami. Tuhan di bagasan tikyon, kau mataktong madongani huriamon, pasu-pasu saluhut akan aposom Tuhan padita situa, dohot saluhut aka namarhobas. Saya ho mataktong mangaleon gugo bisug dohot lastiro ha Tuhan, asaboy mardalan saluhut pakobasyon, parsauran, dohot parpunguan Tuhan, di bagasan dame dohot lasniroha nasyako. Jala pasu-pasu masaluhut ruas di huriam HKBP Rawamangun, di saluhut akka parngulon na sida, na di bagasan parkarejuan ho matoktong mangalehon saluhut akka naringgan, di bagasan akka usaho Tuhan ho matoktong na mamasumasu saluhut usaho na sida. Di gadup akka pergumulan si taonon na di ay Tuhan tuko mamangalehon nakadala na ringgan, asabuhi mardala ture saluhut na Tuhan, haruar na sida siya nakapojot ni roha dohot akka si taonon na masa. Monotong adong na di bagasan parsahiton, saya si marohan Tuhan lehon mahamamalum ni parsahiton, asabuhi rap marpungu hami di hari Minggu na nengro, lahu mamuji pasangapok ko Tuhan. Saluhut akka ulaun program ni huriam HKBP Rawamangun, di bagasan taon Tuhan saya pasu-pasu jala dongani manasida makobasi, lehon gogo dohot saluhut lasniroha nasyako. Jala paborha mahami Tuhan sian bagas joromon, lahu manopot inganan nami ulon nami na maragam, paborhat mahami lahu madalani ngulo nami di bagasan sa mingguon. Saya ho mataktong madongani hami, mamasu-masu ngulo nami ganup marsada-sada. Sa jalo matang yang nami ale Tuhan, wala di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Tapuji Tuhatang, jala tapasahak peliatang. Dong
ko mapeliata partang yang ta. Ali di bata amana mina di panua gijang podo hararoan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mau liutus upasatami masyan na nilehom tu hami pelan nami tuho sejalo may gabi uap na hutus di jolom pasu-pasu majala ramoti asa uparhasyak kami pelanon pati bulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite toldim asalam tada hami godang ni silehon-lehon tu hami asalam girgir hami mandok molyate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang sai pinarbadi maguar sai ro maharajom sai saut malomoni roham di banua tongaon tongona di banua gijang lehom matuhami sadero kanguluan siapari kisa madosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan kuna kami togikot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di bagasan damai jalo hamu pasu-pasu sian Tuhan di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho di sondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim. Orang selamat hari minggu madihitamang dotinang tadong di gerejon dohot naman dohoti ibadon marhite live streaming jadi dongan itu ham mahita mandalani uluta ay tuhat taido partano batwata oras madihita shalom.